D ṣṣeḥ, acḥal ayagi neɛya ciṭuḥ, ur nxeddem ara les vidéos. Mais akka, tiswiɛin, ilaq ayen iqerḥen ad t-id-nini, ayen i ɣ-iceɣben akk ad t-id-nini. Twalam ifassen-agi akk i sɛiɣ akka, i ten-id-iṛebban d asifi n ṛṛmel. Ah, lukd d aɛmer n wedɣaɣ ar utraktur. Mačči la salle de sport i ɣ-d-iṛebban nekni. Ṛebbaɣ-id ṛṛmel, ṛebbaɣ-id nqec, nqec. Ṛebbaɣ-id akk wasif. Ṛebbaɣ-id ciṭuḥ diɣ tikli. Parce que lweqt-nni asmi nella nekni, nettruḥu un peu partout, ama à l'école à pied. À l'école à pied. À lexla à pied. Ma neksa à pied. Ma nruḥ ad nḥewwes à pied. Ulac akk ṭunubil-agi meḥsub ur tegzist ara akk lmux-nneɣ. Même ar tmeɣriwin. Même ar tmeɣriwin, ad nezhi iḍebbalen i Tewrirt neɣ deg winat, di Meqleɛ neɣ di Jebla neɣ deg Iɛeẓẓugen neɣ deg At Wagennun neɣ acu, neɣ deg Ubiẓar neɣ di Tmizar neɣ di Friḥa neɣ à pied, à pied. Même ma yemmut wabɛaḍ, ma nruḥ akkenni, à pied. Yeɛni après nuɣal nfurmi. Aql-i tura 67 sna, ah, tettwalim, ad k-wteɣ s lbunya, ḥerm yemma deg yemma-k ar yemma-k ma teɛqel-ik. Muqel, muqel. Hata. Bla Rebbi Muḥemmed ma teɛqel-ik, la yemma-k la baba-k. D axeṣṣar a winnat, muqel, ah. Lukan mazal Luṣif Ḥamani, axemɣa-yas akumba. Donc azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ara nettwali, ara nettferriǧ, ara nettnezzih. Ila wanda i ɣ-ittqerriḥ lḥal. Sliɣ yiwet, Karima l'Angleterre, ulamma aytmaten ur ɣer sɛiɣ ula d numéro n téléphone-ines. Mi nekk ur d-kkateɣ ara deg-s, mačči d tiyita ad d-wteɣ deg-s. Ayɣer? Parce que ma tɛedleḍ akka d yiwen, umbeɛd ibeddel, ibeddel, ur neẓri acu t-ibeddlen. Karima l'Angleterre, am iniɣ, tɣelḍeḍ aṭas. Ad tessiwḍeḍ ad d-tewteḍ ɣef Lwennas Meɛtub, yerna yemmut. Kan tura asmi yedder, tewteḍ-d fell-as, yezmer iman-is. Meɛna lɛebd yemmuten, ad t-id-kritikiḍ neɣ ad d-tiniḍ des mots imeqqraḥanen ixeṣren fell-as, kam d-iniɣ tɣelḍeḍ aṭas a Karima. Ɣas akka meḥsub, amek am d-iniɣ, icerk-aɣ-id akkenni ciṭuḥ umecwar yiwen lweqt akken, ulac acu m-d-ssukkseɣ fell-i nekkini, yeɛni am d-iniɣ la vérité, ulac acu m-d-ssukkseɣ fell-i nekkini, je parle de moi-même. Tqudreḍ-iyi, qudreɣ-kem. Yella un certain respect gar-aneɣ. Nettemsawal, nxeddem les lives ensemble de temps en temps. Mais après nekkini, wexxreɣ, ruḥeɣ anda nniḍen. Kemmini daɣ tetbeɛeḍ abrid nniḍen, kul yiwen s ubrid-is, kul yiwen taqbaylit-is. Nekk taqbaylit-inu d tamurt-iw, taqbaylit-inu d yemma d baba, taqbaylit-inu d iles-iw, d tameslayt-iw, taqbaylit-inu ad ḍeggreɣ tineslemt ad tt-ḍeqqreɣ akkin, taqbaylit-inu ad ḍeqqreɣ taɛerbubt, taqbaylit-inu kra n win, kra ujeǧǧiḍ ara d-iẓedmen, ilaq ad t-kkseɣ, ilaq ad t-ssefruriɣ, neɣ ad t-mḥuɣ, neɣ ad wteɣ amek ara ad t-ɣbuɣ, neɣ ad t-supprimiɣ. Ur d-ttqerrib ara ar teqbaylit-iw. Kemmini tufiḍ taqbaylit-im akken nniḍen, la preuve attan teqbaylit-im, thedder s teqbaylit, tekkateḍ deg yiwen, Lwennas Meɛtub, quand même, Lwennas, cukkteɣ jamais yewweḍ ad kem-id, cukkteɣ jamais yenna-yam-d lḥaǧa n diri, cukkteɣ acḥal tceḍḥeḍ s tuɣac-is. Ad am-d-mleɣ akk les vidéos anda i tceḍḥeḍ même s tuɣac n Lwennas Meɛtub. Bac ad tettwassneḍ, c'est normal. Maɛlic. Ad am-d-mleɣ yiwet n lḥaǧa nniḍen, llant tiswiɛin ma theddreḍ, teqqareḍ-d akken i s-yenna Lwennas Meɛtub, acḥal berda i t-id-tenniḍ. Ass-agi tewwḍeḍ, tenniḍ-d kra n lehdur, diri-ten a Karima, l'Angleterre, Karima. Kam d-iniɣ en tant que Ḥmed Aberkan, Leqbayel, justement, am kemmini ḥemmlen. Aṭas i iḥemmlen akka am kemmini. La polémique, lehdur, tilifun, ssiɛqa, ayennat, tura am d-snulfun, llan ugad ad d-ixelqen les comptes, ad d-awin iṣurdiyen s yisem, llan ugad, ẓriɣ amek gan akk, nekkini mačči n widak. Nekkini, c'est pour te dire une bonne fois pour toutes. Tu demandes pardon i Lwennas Meɛtub, mačči i Leqbayel. I Lwennas Meɛtub. Ini-as i Lwennas, i tmeṭṭelt-is, ini-as a Lwennas, semmeḥ-iyi. I Lwennas umi ara tiniḍ, mačči i Leqbayel. Parce que han Leqbayel xedmen pire que toi. Parce que ṭṭfen akk ayen akken i d-tenniḍ, ṭṭfen akk ayen akken i d-tenniḍ. Akk maṣin. Wa yettawi-d les vues, wa yettawi-d iṣurdiyen, wa yettawi-d ddin Ṛebbi n baba-s, wa yettawi-d ddin Ṛebbi n yemma-s, wa yettdragi yes, wa kul yiwen d amek yessexdam ayen akken, le contenu-nni i d-tenniḍ ɣef Lwennas. Ulac win ad d-iruḥen, akka d-iruḥ Ḥmed Aberkan am yini, ay xti, wagi d Lwennas yemmut. Xdem-d une vidéo, tu demandes pardon i Lwennas, mačči i Leqbayel. Tu demandes pardon i Lwennas weḥd-s. A Lwennas, semmeḥ-iyi, ɣelḍeɣ, zeɛfeɣ, nekkini d tameṭṭut, d tameṭṭut, zeɛfeɣ, nniɣ-d, zeɛfen-iyi, neɣ deggren-iyi-d ad d-iniɣ. Ça nous arrive, ça m'arrive nekkini, ad regmeɣ lɛibad nniḍen ur ssineɣ ara, même pas, wellah ma ssneɣ-ten, lɛibad ay d-yettpusin bac akken, ça nous arrive. Nekkni, on est des êtres humains. Akka, d idammen i nesɛa, mačči d lpitrul. Kemmini ilaq ad, bon, nekkini lɛal sujet-inu, ma d taqcict-agi, mais quand même, akken yebɣu yili, neḥwaǧ-itt, neḥwaǧ-itt. Ilaq ad nara amek ara tt-id-nerr ciṭuḥ, ad tt-id-nerr ciṭuḥ ar leɛqel-is, axaṭer tameṭṭut-agi, peut-être ahat yella wacu tt-iceɣben, yella wacu, c'est vrai, hein, ay atmaten, nekkni s Leqbayel diɣen takit. Ma nuɣ tameṭṭut, nesɛedday fell-as lḥif. Surtout, surtout ma tekcem-aɣ tneslemt daxel lmux-nneɣ. Kra n tmeṭṭut. A xuya, tuɣeḍ tameṭṭut. Kečč lmux-ik d ineslem. Qqim en Algérie, a sidi. Ur ttruḥ à la plage s short, ur ttruḥ s maillot de bain. Ayɣer ad tt-id-tawiḍ ar l'Angleterre? Ayɣer ad tt-id-tawiḍ ar Fransa? Ayɣer ad tt-tawiḍ ar Marseille, la plage Marseille? Ayɣer ad tt-tawiḍ ar la Bretagne? Ur tt-ttawi ara anda nniḍen. Qa lmux-ik d ineslem, qqim kan dinna. Awi-tt ar lḥiǧ. Awi-tt ar Lyaman, awi-tt ar lluɣa lɛarabiya, awi-tt ar Ẓɛargin, awi-tt ar l'Algérie. Leǧwameɛ, ssiɛqa, concentrer akk ar wannect-agi. Ih, ayɣer, amek, kečč lmux-ik d ineslem, ad taɣeḍ tarumit, après ad s-tiniḍ ad telseḍ lḥiǧab, neɣ ad s-tiniḍ ad taɣeḍ tura taqbaylit di tmurt. Nekkini, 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 kečč lmux-ik iqleb. Mi d-tewwḍeḍ ar dagi, tufiḍ tleḥḥu ɛeryan, tettebruẓit. Ata tijiratin-nneɣ, ad k-teḍleq i yiṭij ɛeryan. A tameṭṭut-ik ula d nettat ad texdem akkenni. Mbeɛd, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, qala wannect-a, qu'est-ce que tu fais ici? D acu txeddmeḍ ar ikafriwen? Qu'est-ce que tu fais? Qqim i tmurt. Qqim dinna. Ma tebɣa diɣen nettat. Bon, annect-agi yewɛer ciṭuḥ usujet-agi, alufan, nekkini je demande i Mass aselway Ferḥat Mhenni ad d-ikkes akka kra lɛibad i yesɛa akka ɣran sujet-agi, ad débattin akkagi, bac akken ad ikkes, axaṭer lmux n tneslemt ay atmaten, di Fransa, Yewɛer mliḥ. Yewɛer. Ad d-tawiḍ taqbaylit. Ad d-tawiḍ tameṭṭut taqbaylit. S lɛeqliya tineslemt ar dagi. Keččini, nettat axaṭer ad d-taweḍ ad tadapti. Ayɣer? Parce que ad tawi arraw-is ar lakul. Tfréquenti, ad tissin Jacqueline, ad tissin Monique, ad tissin Sylvie, ad tissin Caroline, ad tissin, ur ẓriɣ ara nekkini. Ha? Mbeɛd, keččini ad teqqimeḍ kan i lɛeqliya-nni n lmuslimin. Lkuffar, lkuffar, lkuffar. Teqqimeḍ kan din. Win ak-d-yafen lxedma d aqbayli, win uɣur ad txedmeḍ d aqbayli, truḥeḍ di tmurt taqbaylit, d ineslem, tettẓallaḍ, mi tameṭṭut-ik xaṭi. Tameṭṭut-ik ad tawi arraw-is ar lakul. Ar lakul-nni, mačči d inselmen. Ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Nettat ahat ad tdéveloppi d tamezwarut, ɣef wayen akken i d-tewwi dihin ad tekkes. D tamezwarut fell-ak. Mbeɛd keččini ad s-teqqareḍ, ulac, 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 qaw, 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 yekfa, yekfa. Truḥ-d ar tmurt. Lkuffar, assume. Soit tebɛ-iten, soit s akiluḍ-ik tuɣaleḍ ar dihin, s aqendur-ik tuɣaleḍ ar dihin. Acuɣer i d-truḥ? Maɛlic, mačči d aɣbel annect-agi. Llant kra n leḥwayeǧ nniḍen ad t-id-nini. Aṭas n Yeqbayliyen ar ass-a n wussan, ay atmaten. Ar ass-a n wussan, ad ttmeyyizeɣ deg-sen, ttwaliɣ deg-sen. Llan wid même ttaɛraḍen akka les télévisions-agi, iɛerbuben-agi, d Leqbayel, ẓriɣ nekkini amek ara wen-d-iniɣ, ẓriɣ nekkini amek ara wen-d-sfehmeɣ, yeɛni, tesɛa yemma-s akufi yeččur d irden, tesɛa yemma-s akufi yeččur d iniɣman, ad iruḥ ar Waɛraben, ad sen-ihedder, ad sen-iqqar, aql-aɣ nesɛa, yaw ad teččem. Ikufan-nneɣ ččuren. Alors que mačči d netta i d-yeččuren. D baba-s d yemma-s-nni, s tidi n yemma-s n baba-s-nni. Ad d-yettawi ugad ara yeččen, ccɣel n win i s-yennan, yaw-d ay imakaren s axxam n ɛemmi. Voilà, yaw-d ay imakaren s axxam-aw. Ma ruḥeɣ tura ar tilivizyu ad hedreɣ ɣef Ferḥat Mhenni. Ferḥat akka, Ferḥat akka, Ferḥat akka, Ferḥat, alors que ur t-ssineɣ ara même pas. Un exemple, hein. Lukan dɣa ṣeḥneɣ-t. Alors que Ferḥat-nni, asmi helkeɣ, uḍneɣ, d netta i iruḥen ar ɣur-i. Aw, wellah ar d netta i iruḥen ar ɣur-i. Ur n-iruḥ ara Cadli. Ah, jamais. Ur n-iruḥ ara Zerwal. Jamais. Ur n-ruḥen ara Waɛraben. Jamais. Ur n-ruḥen ara lmuslimin. Jamais. Anwa i iruḥen ar ɣur-k? Ferḥat. Le seul i iruḥen ar ɣur-k thelkeḍ d Ferḥat, ass-agi ad tẓewreḍ juste ad tekkateḍ fell-as i les chaînes télévisées. Wagi aytmaten tessnem-t akk, fiḥel ma ddreɣ-d isem-is, xaṭer ɣur-i d lxameǧ. Maɛlic. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kra n leḥwayeǧ akkenni, ttwaliɣ-tent tineggura-agi. Ay atmaten, lɛeqliya-nni f ay d-trewlem, ur tt-id-ttawit ara ar Fransa. Aql-i tura nekkini s débardeur. Aql-i s winna, amek i s-qqaren akkenni tura wagi, iɛreq-iyi, tellement ilaq aqendur neɣ ačamar. Aql-i s ukiluḍ. Aql-i s ukiluḍ. Akka. Aql-i s ukiluḍ. Anda? Di Fransa. Fransa. Lukan di tmurt, tzemreḍ ad teffɣeḍ akka i taddart? Iyya ad ken-awiɣ tura. Ad ssufɣeɣ aqjun. D taddart Iṛumyen, Ikafriwen, i zedɣeɣ. Ad kkseɣ torse nu. Ad ffɣeɣ. Yiwen ur d-iqqar zzant, yiwen ad awiɣ taqerɛet n ccrab, ad rnuɣ lkas. Wa ad lḥuɣ, ad tesseɣ, ad awiɣ aqjun. Yiwen ur d-iqqar zzant, yiwen ur d-iqqar rɣant. Ayɣer? Akka i gan nutni. Lukan di tmurt ad txedmeḍ annect-agi, ur txeddmeḍ ara. Donc, ayɣer ur txeddmeḍ ara? Parce que ur tezmireḍ ara. Parce que tugadeḍ ad hedren fell-ak, ad s-inin, wihin, ad k-tabaɛen s uḍad am uccen. Atan, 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 a ɛemmi Mḥend, atan. Atan, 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 atan. Ča, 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 ča. Qu, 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 qu. Bu, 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 bu. Ti, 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 ta. Ka, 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 ka. Yuhu. Mais lɛeqliya-nni mi d-tkecmeḍ ar territoire ikafriwen-agi, ttu lɛeqliya-nni n dihin, efface-itt, baḥ, ikfa lfilm-is. Xeẓẓer-iten kan nutni amek xeddmen, xdem am nutni. Ma tebɣiḍ ad tidireḍ, ad thenniḍ, xdem am nutni, aql-ak di tmurt-nsen. Lɛeqliya-nni d-tewwiḍ syihin, ay aqbayli, ay aṭeḥḥan, ay afuḥan. Lɛeqliya-nni d-tewwiḍ syihin ar dagi, trewleḍ-d fell-as. Trewleḍ-d fell-as. Lukan d nekkini, par exemple, un exemple, ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-fkeɣ un exemple. Rewleɣ-d ɣef tmeṭṭut-iw d tineslemt di tmurt. Skerheɣ lḥayat. Ur ttesseɣ ccrab, ur ttḥewwiseɣ, ur tteffɣeɣ, ur ttellseɣ akiluḍ, ur ttruḥeɣ ɣer la plage, ur sekreɣ, ur ttcummuɣ, ur ttkeyyifeɣ. Tɣelq-iyi tawwurt. Akka. Rewleɣ-d fell-as, wwḍeɣ-d ar Fransa. A Rebbi, err-iyi-d tameṭṭut-iw. A Rebbi, err-iyi-d tameṭṭut-iw. A Rebbi, inɛel ddin n Rebbi n baba-k. Ay awen rxis, ay awen, amek trewleḍ-d fell-as? Tewwḍeḍ-d ar Fransa, ad tettɛenniḍ a Rebbi ad k-tt-id-yerr. Imi ad k-tt-id-yerr après, ad tuɣaleḍ akken i tella dinna. I umbeɛd anda ara trewleḍ? Tuɣaleḍ ar tmurt. Amek ara xedmeḍ? Ur ẓriɣ ara amek ara wen-d-fkeɣ l'exemple, wellah ma ẓriɣ. Wagi d ayen ssneɣ kan, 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 ciṭuḥ. Gummaɣ ad d-afeɣ un exemple anda ara wen-d-sfehmeɣ belli d tineslemt i ken-id-yesrewlen ar Fransa. Mačči d ddewla n Lezzayer. Trewlem-d ɣef laǧal n tneslemt. Ddewla n Lezzayer texdem tineslemt di tmurt. Texdem-itt, terra-tt d lkaɛba crifa. Kunwi trewlem-d i tneslemt, tewwim-tt-id ar dagi. Ara ken-ttwaliɣ ay arraw n leḥram. Amek ara d-taɣem aksum ḥalal di Fransa? Ay ibaṭaren, a wen-d-iniɣ, kecmeɣ les abattoirs, winat n Fransa. Xedmeɣ din. Ah, ḥalal-agi n'existe pas. C'est pas vrai. Ara ken-ttkellixen. Ruḥeɣ-d aksum di Leclerc, di Lidl, di les boucheries-nni turques umi teqqarem ḥalal. Ibucrin iɛerbuben i d-ittawin daxel les poubelles di Rungis. Je préfère ad t-id-aɣeɣ i Leclerc, di Lidl. Meqqar iɛedda uvétérinaire yespa, yerna lukan ad aṭakiɣ en justice Lidl, ad awiɣ lḥeqq-iw. Lukan ad aṭakiɣ, ad yi-taɣ lḥaǧa, ad aṭakiɣ Leclerc. Deg winat, la justice, ad aṭakiɣ aɛerbub yesɛan la boucherie, neɣ aqbayli ineslem yesɛa la boucherie, imerki-yi-d ḥalal dinna, abla Rebbi Muḥemmed ar yiwen ma yesla-yi-d. Lukan i taɣ lḥaǧa, ččiɣ aksum-nni i d-yewwi di les poubelles n Rungis. Ken-id-tas teqriḥt. Wellah ma tettneḥcam, ma tḥim. Tebɣiḍ ḥalal? Acu d ḥalal-agi, ken-id-tas teqriḥt? Ur tettneḥcam. Tura tesnulfam-d iḥeckulen, tesnulfam-d, a ddin n Rebbi-nwen, ay Iqbayliyen ifuḥanen, ay arraw n leḥram. Ruḥ awi les photos, ata Ḥmed Aberkan, ata. Ruḥ fuṭi-t, awi-t ar tmeqbert, awi-t ar yemma-k, gma-k, ar ddin n Rebbi n baba-k, ar jeddi-k yemmut acḥal aya, awi-t ar ddin n Muḥemmed, awi la photo-inu anda k-yeɛǧeb. Amek dɣa tumnem ad awiɣ la photo-inek ar tmeqbert, ad tt-rreɣ ar din, ad sderwceɣ Ḥmed Aberkan, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini? C'est pas possible! Amek akka, acu-tt la télépathie-agi d-tesnulfam? Acu-t akka iḥeckulen, iḥeckulen? D acu mi qqarem iḥeckulen? D ayen akken ara teččeḍ. C'est du poison. Am wagi, ad awiɣ la photo-inek, ad s-markiɣ Bismillahi Rreḥman Rraḥim, ad tt-xedmeɣ deg winna, leḥruz iẓẓan. Mais c'est pas possible! Mais vous êtes malades! A Leqbayel, vous êtes des malades! Ruḥ fket les photos-nwen akk, in-as awit-tent akk ɣer tmeqbert. Aǧǧet mi yemḍel wabɛaḍ, awi ṣṣabun-nni s wacu i tessardeḍ, awi ddin Ṛebbi n baba-k, xdem ayen i k-iɛeǧben. Ulac d acu ara k-yaɣen, ulac, d lekdeb, d lxerṭi. Ḥader kan i k-sseččayen, i k-sseččayen le poison, amqerqur, nat aksum ulaxert, win yemmuten ad ddmen aksum-is, ad k-t-xedmen di seksu, neɣ ddjaj, neɣ, ha-t-an umi qqaren medden iḥeckulen d wagi. Ad temmateḍ à petit feu, à petit feu. Parce que qqaren, wellah ar ikalmi, deg wasmi iruḥ ɣer ccix-nni, a ccix-nni acu m-d-ifka? Ifka-yam-d le poison, teččeḍ-as i wergaz-im. A taɣyult. A lḥif, ur tezwiǧ ara yelli, ttawi ɣer ccix bac ad tezweǧ. Ad iẓẓan. Ur tezwiǧ ara parce que ur tezyin ara. Parce que temcabi ɣer lqunfud. C'est tout. Parce que ur temliḥ ara, ur temliḥ ara. Temliḥ ara. Ttlusu lḥiǧab, tilkin, ddin Ṛebbi tettraḥ mbaɛid. C'est normal. Anwa ad tt-yaɣen? Ttlusu lḥiǧab, anwa ad tt-yaɣen? Anwa ad tt-yaɣen? Lukan ad tcebbeḥ iman-is. Ha? Ḥmimuc, Ziniɣuc, Briruc, a sidi ad tkeḥḥel, lkas-is-nni, amek i s-qqaren akkenni, winna ttessent akk tlawin akk, tesfeẓ akkenni, ttuɣ isem-is. Ha? Ad ternu, yeɛni, sexy, quoi, lḥeṭṭa, ha? Taqendurt-nni n Leqbayel, légère, a sidi, akulli, ha? Ad tɛeddi ar tala, ad tawi abidu neɣ acu. Ti, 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 ti! Ccix lǧameɛ ad tt-yaɣ. Bla ma tuqmeḍ aqamum-im, tettemcabiḍ, ẓer nekkini ar uparasol-nni, la plage, ay d-tiniḍ, yelli ur tezwiǧ ara. Yelli ur tezwiǧ ara. Bien sûr ur tezwiǧ ara. Tanemmirt a ḥuddu ḥennu fell-awen. Wellah, ma d wagi d asuji, meɛna atan dériviɣ akk. Mais ma s-d-iniɣ i Karima. Am fkeɣ 4, 5 jours. 4, 5 jours. Ad tḍelbeḍ ssmaḥ i la mémoire n Lwennas Meɛtub, neɣ yella wacu ara d-iniɣ fell-am. Yerna aṭas. Aṭas. Ɣas ḍleb-d ssmaḥ i la mémoire n Lwennas Meɛtub, parce que Lwennas d azamul. Lwennas, pour moi, c'est l'univers. Lwennas d tanuṣya. Lwennas d lefhama, d lɛeqliya-inu nekkini. Lwennas d netta i d ṣṣeḥ akk di tmurt taqbaylit. Ɣas akka nesxerwiḍ akk, mi Lwennas yeṣfa, deg wasmi d-yekker yeṣfa. Deg wasmi d-yekker yeṣfa. Ayen akk i d-yenna, cukkteɣ mačči netta i t-id-yeqqaren, d Ṛebbi i s-t-id-yesrusun, yif Muḥemmed-nni-nwen. Donc, ken-ihdu Ṛebbi. Anfet-as tura i teqcict-agi, c'est mon problème. Ers-d ciṭuḥ ar lqaɛa, aql-ikem-id ciṭuḥ, zeɛra. C'est normal, une femme divorcée, toute seule, Leqbayel ur ssinen ara amek ara lḥun d tmeṭṭut, ur ssinen ara amek ara ɛawnen tameṭṭut, surtout quand il est marié divorcé, neɣ yemmut wergaz-is. Yetteffeɣ-iken kan leɛqel deg wammas d akessar. Ruḥet-as ttawil i tmeṭṭut-agi. En plus, c'est une belle femme, et c'est vrai, c'est une belle femme. I umbeɛd, i umbeɛd, c'est une belle femme, dɣa ilaq ad tazzlem akk, ad tt-tirim, neɣ amek? D acu ddin Ṛebbi deg yemma-twen-agi? Acu ssiɛqa-agi? C'est une belle femme. Ruḥet-as ttawil, uqmet-tt-id, ɛawnet-tt amek ara tt-id-tjebdem ar ɣur-wen. Tesɛa lɣaci, elle est connue dans les réseaux sociaux, ttawil kan. Nekk ad s-d-iniɣ a Karima, kem-ihdu Ṛebbi. Tu demandes i Lwennas Meɛtub ssmaḥ. Mačči, même kemm ad teṭṭseḍ à l'aise, xaṭer yemmut wergaz-agi. Mačči Leqbayel umi ad tḍelbeḍ ssmaḥ. Parce que Leqbayel-agi, yiwen ur yettalas ara i Lwennas Meɛtub-agi. Ur ttalasem ara deg-s, d lekdeb. Ur ttalasem ara deg-s. Neɣ ma tettalasem deg-s, ula d netta tettalas deg-s. Voilà. Ula d netta tettalas deg-s. Kunwi tettalasem deg-s, tḥemmlem-t, netta tettalas deg-s, tkerh-it. Umbeɛd, kan ad tuɣal ar tin ur ttalas-agi. Donc, yiwen ur yettalas ara deg-s. Yettalasen deg-s d anda akken i yella ass-agi, deg uẓekka-ines. Donc, ad s-iniɣ i Karima, kem-ihdu Ṛebbi, tu demandes pardon i Lwennas. Xdem-d une vidéo. Je demande pardon i Lwennas, ccḍeɣ, ɣelḍeɣ, zeɛfeɣ, sfeqɛen-iyi. C'est tout. Anef-as i Lwennas tranquille i kem-ihḍren. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Voilà.